Guys, age te moi apni khan ke thumbnail te dikhaishe aro video start kura time te bi apni khan ke moi sob koi dishe. Itu nishina this year tu alag, 2024 70 wala convention tu ekdam alag ase. Kinika alag ase koile, hall bi ekdam bhal para banai ase. Ark ekta banai ase. To ark bona laga meaning tu ki ase na? Moi dikha hisab te convention tu bishi convention laga hall moi dikhi na ahishe. Aro moi jonom nokura time te hi convention tu thakishe. Etu para ja la din tu convention hall kina thakishe na pare hoile bi moi dikha sacha tu convention hall tu koile ena tu ekbar bi dikha nai. To this year 70 wala convention hall tu ekdam alag example para banai ase. Etu para moi khan eki logote etu kineka banai ase, ki hisab te banai ase, etu bi apni khan bi ahi kena tai khan logote interview lobo pare. Aji moi bi lobole para nai, kintu kun bi thaka nai. Etu para hoile bi tai khan example tu koile ami khan Bible te koa nishina Noah laga life aru Noah laga family, dunia te pani gira time te aru dunia sob pani phota hua time te tai khan laga family kineka bachai dise, etu nishina ami khan Konyak khan bi eneka laga dukh para bachai dibole laga ekta example para banai ase koina moi bhabna kura etu apni khan ke koi ase. So, Monyakshu is one of the largest village among the Konyak de. Konyak major te ekta dangor bosti ekta ase. Aru rasta khan bi bhal ase. Aru tate laga manu khan bi bishi bhal ase. Etu para apni khan bi ahi kena Monyakshu te visit kuribi janai di ase. Thank you for watching my video. Bye.